Marriage na scam. Make dem ban marriage. Yes na, because na only men e dey benefit na. Una just come, wan use marriage whine us, make we for born for una, abi? Because it's all about childbirth na. Man and woman marry, na the woman dey always lose. I lie? Only the woman go lose herself. Only the woman go lose her friend. Only the woman go lose her body. Only the woman go lose confidence. Only the woman go lose mental health. If the married man cheat, leave am, na man. But you as woman, try am na. They go wan use ashawo ashawo wound you. Irresponsible mother, useless woman. This same woman husband don dey cheat for 12 years and still counting o. Only attempt wey the woman attempt. Small try wey woman. Ladies and gentle ladies, if he hurts your inner child, leave. Take your children with you. If he wants the children, leave the children for him. When they grow up, they will understand. Na only Nigeria, na only this country wey we dey so. Na who no get work dey advise who get work say him salary too small. This country wey we dey so. Na here this country, who no get boyfriend like this girl so, wey no get boyfriend, na him dey advise married women say make dem divorce their husband. You don see that kind matter before? No be juju be that? This girl wey dey see so, I can bet with any money say this girl no get boyfriend. Na you dey advise married women. No be juju be that? How you wey never marry, you don't have a boyfriend, you don't have husband, how you want to understand how marriage take dey? How you want to understand how marriage take dey? How you want to understand how married people dey feel? How do you want to get the feelings? You are not there yet. Eh? All this kind of somebody dey pepper them. As they no see boyfriend, they no see anyone. Okay, wetin we go do? Mo just scatter everywhere. Make everybody kuku just mo just dey together. This kind girls now go dey give married women advice, and some married women wey no get sense, some go come dey listen to, they come dey say, "Abi na true she dey talk, abi na true she dey talk o." They go come dey give their husband problem for house. They go come dey give their husband problem for house. You go give your husband problem before you know na so. La play, la play, you don divorce, you don go back to street, you come dey regret that time. Dey listen to this kind girls dem advice online. Not everything you see online you listen to. Some, as you just see them for the online, just scroll pass, scroll pass. No go dey listen to them. This kind ones them, they are bitter souls. Girl wey no get boyfriend, wey be say dey complain the other day, say make dem find boyfriend for her. No get boyfriend, no boyfriend, nobody dey look her face. Na him wan tell married woman wey dey happily married, don born her children, husband dey, everything dey. Na you wan come dey advise them. Married woman, if you like, go listen to this kind advice. Na you know how person wey no get work go dey advise person wey get work say salary too small. No be juju be that? Person wey no get boyfriend dey advise married woman say make e divorce your husband. Say your husband dey blah blah blah. Cho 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 cho. Na this girl dey do, dey spoil people marriage. If you like, go listen to her. Na you sabi. Na you know.